Kita lanjutkan belajar menulis pangukapon piddu 10 pitu dalam aksara Batak Toba. Subjudulnya adalah Uhum Natubabel Dohot Tu Binatangi. Kita tulis Natubabel Dohot Natu Binatangi. Ayat sada saat rodi 10 walu. 10 walu. Ayat 1. Dungi Roma sada sian napitu suru-suruan naupeop sawan napitui makatai dohotao. Didokma Roma patuduhon matuho Uhum natu boru-boru na jahat. Uhum natu boru-boru na jahat. Nabalga nahudul topini nahudul di topini akka ay godang. Ayat 2. Dongan na marmaina do akkaraja na ditanoi. Jalan naung gabe mabuk. Jala naung gabe mabuk. Do pangisi ni tanoi. Di bahen anggur paramenonai. Ayat 3. Jadi di luahon maahu di bagasan Tondi
tu halongonan. Jadi huidama, sada boru-boru, udul di atas. Binatang narara, nagok, goar pangisahion, pitu do uluna. Sepuluh tedukna. Ayat 4. Hain narara dohot hain hasuba, dohot hain hasuba. Do abit ni buru-burui, do abit ni buru-burui. Nani lapisan dohot sere, nani lapisan dohot sere. Nang mata intan, nang mata intan. Dohot mutiha, tiup do tanganna. Ditiup do di tanganna, ditiup do di tanganna. Panginuman sere, nagok hagigian, dohot hahodaron, sian parmenonai, ayat 5. Natar surat do, natar surat do dipardopahanna, dipardopahanna. Goar hahomion, babel nabalga, babel nabalga. Ina ni akka permainon, ina ni akka permainon. Dot akka hagigian, dohot akka hagigian. Na di tanoon, na di tanoon. Ayat 6. Jadi huida,
buru-burui mabuk. Dibahen mudarni, dibahen mudarni akkana badia, kana badia. Dohot mudarni, dohot mudarni akka sitidangi ni Yesus, akka sitidangi ni Yesus. Gabe lowang situtuma rohakku, gabe longang situtuma rohakku. Marnidasa, ayat 7. Gabe didok, suruh-suruan ima mandok tua, suruh-suruan ima mandok tuau. Buasa longang roham, buasa longang roham. Upaboa matuho, upaboa matuho. Hahomion ni buru-buruon, hahomion ni buruon. Dohot binatang na mangusung ibana, dohot binatang na mangusung ibana. Na marulu pitu, na marulu pitu. Jala martaduk 10, jala martaduk 10. Ayat 8. Ia binatang nani idami, ia binatang nani idami. Na mangulu doi na jolo, na mangulu doi na jolo. Idang mangulu be nuaeng, idang mangulu benuaeng. Nanakok may muse sian banua toru, nanakok mai muse sian banua toru. Asalaho tumopot hamagoan, asalaho tumopot hamagoan, tumopot hamagoan. Gabelongang ma rohani,
Pangisi ni tanoon. Pangisi ni tanoon. Nasa naso tarsurat gowarna. Naso tarsurat gowarna. Di buku hanguluan. Nasian mulani hasyanganon. Nasian mulani hasyanganon. Dina idaun nasida binatangi. Dina idaun nasida binatangi. Naung mangulu na julu. Jalay dang mangulu benuaeng. Gabero muse. At 9. Odo lapatanna. Na marhabisuhon. Na marhabisuhon. Na pitulu. Ima pitudolok. Nahinudulan ni buru-burui. Nahinudulan ni buru-burui. Jala pitu raja doi. Jala pitu raja doi. Ayat 10. Nunga pesan na 5. Disido penasada. Dang dopero nasadanare. Jaladungro. Stok kisabing iba namian.
Ayat 11. Ia binatang na mangulu na julu, binatang na mangulu na julu, gabaydang mangulu be. Ido na pawaluhon, lausian na pitordeng do ibana. Jala nalaho tumopot hamagoan. Jadi nalaho manopot. Jadi nalaho tumopot hamagoan. Ayat 12. Iana 10 taduk na diidami. Iana 10 taduk na niidami. Sepuluh raja doi. 10 raja doi. Naso majalo dope harajaon. Naso majalo dope harajaon. Alai jalon nasida do. Alai jalon nasida do. Kuaso mangarajai sang obas. Rapdohot binatangi. Ini kita cut di sini ya. Copy. Sini. 12. Kita hapus. Ayat 13. Saroha manasida. Lehonon nasida do gugo dohot waso nasida tu binatangi ayat 14. Namar musu manasida. Namar musu manasida. Dopak biru-birui. Gabe taluhonon ni biru-birui manasida. Gabe taluhonon ni birui manasida. Ala ibana Tuhan yakatuan. Ala ibana Tuhan ni akatuan.
Jala raja ni akka raja. Jala raja ni akka raja. Ia akka donganna ima akka natarjou. Akka natarpilit jala haposan. Jala haposan. Ayat 15. Dungi didok matuau. Dungi didok matuau. Ia akka aek nani idami. Ia akka aek nani idami. Inganan ni buru-buru najahati. Inganan ni buru-buru najahati. Ima akka bangso. Ima akka bangso. Akka pungua bulun. Akka punguan bulun. Akka marga dohot hata. Akka marga dohot hata. Ayat 16. Ia taduk na 10 nani idami. Dohot binatangi. Dohot binatangi. Osoman nasidama. Osoman nasidama. Buru-buru najahati. Lungunan ma bahinon nasida ibana. Lungunan ma bahe non nasida ibana. Jala marsaemara. Jala marsaemara. Alangon nasida masibukna. Sibukna. Jala tutungon nasidama ibana tuapi. Jala tutungon nasidama ibana tuapi. Ayat 17. Ai dipahehe debatado. Ai dipahehe debatado. Rohana sida pasauton tahinahian. Mangulahon
mangulahon hasadaon niroha roha mangalehon harajaon nasida tu binatange mangalehon harajaon nasida tu binatange pai masaut akahatani debata pai masaut akahatani debata. Ayat 18, ia buru-buru nani idami, ia buru-buru nani idami, ima hutana balga, ima hutana balga, na mangarajai, na mangarajai, akaraja na ditanoon, akaraja na ditanoon. Oke, sudah selesai kita tulis dalam aksara Batak Toba. Sekarang kita periksa mulai dari atas penulisannya, apakah ada yang salah atau kurang tepat penulisannya. Uhum natu babel dohot natu binatangi ayat sada saat rodi 10 walu dungi Roma sada sian napitu suru-suruan nau peop sawan napitui makatai dohot au didokma Roma upatuduhon matuho uhum natu buru-buru najahat nabalga nahudul ditopini akka ai godang dongan na marmainado akka raja na ditanoi jala naungga be mabuk do pangisi ni tanoi dibahen anggur parmainon nai. Jadi diluahon ma au di bagasan toddi tu halongonan. Jadi huida masada boru-boru hudul di atas binatang narara. Nagok goar pangis sahion pitu do uluna 10 tadukna. Hain narara dohot hain hasubba abitni buru-burui nanilapisan dohot sere nang mataintan dohot mutiha ditiop do di tanganna panginuman sere nagok hagigian dohot hahodaron sian parmainon nai. Na tersurat do di paradopahanna goar hahomion. Ini tidak ada Babel. Babel nabalga inaniaka parmainon dohot akka hagigian na ditanoon. Jadi huida buru-burui mabuk dibahen mudarni akka nabadia dohot mudarni akka sitidangini Yesus. Gabelongang situtuma rohaku marnidasa. Gabe didok suru ini kurang suru-suru anima madok tuau
buasa longang roham. Upaboa matuho hahomion ni buru-buruon. Dohot binatang na mangusung ibana. Na marulup itu jala martaduk 10. Ia binatang na niidami na mangulu dui na jolo. Idang mangulu benuaeng. Nanakok may muse siyan banua toro. Asa laho tumopot hamagoan. Gabilongang marohani pangisi ni tanoon. Nasa naso tarasurat gowarna di buku hanguluan na siyan mula ni hasianganon. Dina idaw na sida binatangi. Naong mangulu na jolo, jaladang mangulu be nuaeng. Gabiro muse. Odo lapatan na marhabisuhon na pitu ulu ima pitu dolok na hinudulan ni buru-burui jala pitu raja doi. Nunga pesan na 5 disi dope nasada. Dang dope ro nasadanari. Jaladung ro satok kisabing ibana miyan. Ia binatang na mangulu na jolo, gabedang mangulu be. Ido na pawaluhon. Lausian na pituoddo. Lausian na pitu ordeng do ibana. Jadi nalahot tumopot hamagoan. Ia na 10 taduk na niidami. Sini kurang ma sama pengolat. 10 raja doi. Na somajalo dope harajaon. Alai jalon na sida do huaso mangarajai sangobas rapdohot binatangi. Sarohama nasida lehonon nasida do gugu dohot huaso nasida tu binatangi. Namarmusuma nasida dopak biru-birui. Gabe taluhonon ni biru-birui manasida. Ala ibana Tuhan ni akka Tuhan, jala raja ni akka raja. Ya akka donganna, ima akka natar jou, akka natar pilit, jala aposan. Dungi didok matuau. Ia akka aek nani idami, inganan ni buru-buru na jahati, ima akka bangso, akka punguan bulun, akka marga dohot hata. Itaduk na 10 nani idami dohot binatangi, hosoman nasida ma buru-buru na jahati. Lungunan ma bahenon nasida ibana. Jala marsay mara. Allangon nasida ma sibukna. Jala tutungon nasida ma ibana tu api. Ini bukan ma na. Tutungon nasida ma ibana tu api.
Ai dipahehe debatado rohana sida pasauton tahina hian mangulahon hasadaun ni roha mangalehon harajaun nasida tu binatangi pai masaut akka hatani debata. Ia boru-boru nani dami ima huta nabalga na mengarajai akka raja nadi tanoon. Oke, sampai di sini kita sudah selesai menulis Pangukapun Bidu 17. Sampai bertemu kembali dalam penulisan Pangukapun Bidu 16.